mai bon hi ali pi mai mia bro horo wati awi mai bon ai dok belai ni khatung za khabo khao tei mang bayi ai di kheto tui bang khanu horo wati ma 700 mai phanu isa tei pangoi kusing jak bal ha buri rok ali pi tang mai hi nya aki rok bike rok ki rok rok man hi pile jang mai bu ai be di nyong tao phung nai le tabuk saborok ta ali pi pura paru bani kubon berai kubon bolai nyai ali to ajak pura al mo phonjak sudu boro bakin nai bi di joto jaga tei phaikha ni horobate hai ni nam sogo am sine to tin hai dio sang ko khilang khawati wajak boro horobate ama ba kheto tei kring hai dachi dachi thoi ba sagoi kheto ba sagoi dachi achi ba phoi phati phai lai al kahan ke lai thingar phaikha hai ke tei lai thoi bene ble tei jeng na ki mai ma bor yang nai tak thung lai ro kahan ke nai ther bai kha ta ba oi ali phumar gori nai khata jeng bu sare ke choi nai kana ke sungwe ni bor nahi chong tongo tin sari choi yo ketang machine na songui bathak dong yo bro machine thamai tomoyo tractor choi nai rok tan tan mới lấy bơ mai bơ tụi mày ini kira bu ini kira bot mai bu ini kira bu ui siluk kai ang siluk nang ketik saka soli ya pa bro hai bathai khana kil jao silung ke ai si yang adi bachiro ka kitiro tipit bro phule jangoi ali hai kil jao ang ali hai silung ke sa tol tol khai bom to yang te depan tu mena ke pan kesani yang sekeba siluk pan thoro bu tongkho habo khum ba sa khipa toy mani tonggu bokhum ha ke de thung tonggu kosong ke bono bokhum hobai lang ke siluk bokhum le untuk apa mahal deh, so ajak mung. Tuh, satu tungun ni pa, satu tungun. Kita tuh dil ngal ha. Tabok nau thani hang bu marok saya kho marok sai gran hai ki hai ma phachine khade wisya tini ni alto ayo ni tabo khaliya sariyo phasna sare jokhol phayui thangsna tabo khna sare teusha tak ko ni sare jokhol ali to kam ki tei chongui langui thangnai jarkhe tabo thangsna ha tunggu pa tunggu kasih